Ko te rangi 46 tēnei o te wharauna o nā waka hourua e rua ki Rapanui. Kei te matakuikui te hunga kaumoana kua tae atu rātou ki te moutere o Tupuai, tō rātou taunga tuatahi. E toru rangi ināianei tō rātou noho ki reira, e okioki ana, e takahi ana i te moutere rā mō tētahi raro pōtehetehe. I kōrero ā-waea āmiorangi mai a Mahara Nicholas o ngā. O nā hiraka ki a mātou te rangi nei. Hei tāna kua ngata katoa nā hiahia o nā kaumoana ki tupu ai. Ia rā, ia rā. He hākari, hākari nui, he poaka, he hehe ngā mīti katoa, he kau, he nanekoti, he aha rā, he ngā hua whenua katoa, ngā hua rākau, ngā mea kua tino moemoeahia e mātou. Ahakoa, ko Ko whā rā noa iho mātou i konei, ko wepua kinotia nei e tēnei mea te manaaki tangata. Ko te tūmanako, hei te Rāhoroi ka whakatere ai rātou i ngā waka o Ngā Hiraka mai Tawhiti me Te Aurere ki te taunga tuarua o Mangareva.